sa DCGB! Ano nata ano yan? Iskaramosa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Escaramuza. Lunes na naman. Oy, ano daw Kuya Jun kung may kundakol-an mga nagbabiraheng pampublikong jeep? May biyaheng Daraga Legazpi, pati itong susamay pasisiring dyan sa southern part ng Legazpi. Maging ito dyan sa pasisiring po sa may 1st District and then 3rd District kan na probinsya kan Albay. Kasi bago Kuya Jun, atabon, ang 5 p.m., 5 a.m. baga Kuya Jun, ano paging madiklumpaan palibot sa good mga alas 6, mga 5:45, madiklumon pa ang palibot ka iyan. Nadangog ko duman sa samuyang residensya. Sunod-sunod so nag-aagi kina vehikulo. Pag silip ko Kuya Jun, puros mga bus, mga jeep na may mga nakabugtak na tarpaulin, kan mga tugang tang Iglesia ni Cristo. Pasiriring sinarigdi sa barangay 57, barangay Dapdap, Legazpi City. Pasisiring po dyan sa Sawangan Park, tanganing gigibo giniti para santing pigigibo itong supis rally ninda. And digdi sa probinsya kan Albay, ana po digdi nag-suspendir ni na face-to-face classes kana nakalihis pang aldaw si Albay Acting Governor Glenda Ong Bungaw dahil nga ita posibleng kulang itong sumanga sumanga bihikulo, ito mga pampublikong bihikulo na mabiyahe po muna na pagkaldaw. Pero duman sa mga estudyante, pwede na po kamong mag-adal-adal na ta sa aga. Enero 14, balik na po sa normal itong su klase sa gabos na libe. At the same time, su trabaho man, although ngunya na pagkaaldaw, pwedeng magkaigwanin work from home itong sa mga nag-commute na mga apektadong empleyado kan gobyerno na naaapektaran man sa indang transportasyon. And then sa aga, balik na po yan sa normal. Pero may anunsyo ka din tig forward sa kuyang amigo dyan sa admin kan sa White House kan Bicol University. Manungod po ini duman sa extension ninda kan enrollment kan mga estudyante dyan sa tertiary and graduate school sa Bicol University para sa second semester kan school year 2024 to 2025. Pigpalawig pa po kan Bicol University sagod sa Enero 18, Sabado po tabi iyan. Itong so enrollment kan mga estudyante and then sagod iyan sa Sabado dahilan nga ni po sa nangyari man na mga work and classes suspension sa mga nakalihis na aldaw dahil nga ni po digdi sa paburo bagong sitwasyon kan panahon. And then duman man sa mga technical concerns na nai-encounter kan sa indang kan universidad para duman sa online registration. Pero sa ibong kaiyan, pon ngunya na aldaw, balik na po sa klase itong su mga estudyante dyan para sa digdi sa second semester para sa academic year 2024 to 2025. Although suspendido ang face-to-face classes, ang mga profesor ang pigaabisuhan po na magkondukta o magtaonin mga activities. And then, ang primerong aldaw kaya almost first week, iyon nagkakaigwasindanin orientation. Kaya muna na pagkaldaw, posibleng magkaigwanin online asynchronous orientation sa indang mga respektibong klase. Dumantig, totoo dyan Kuya Jun, itong sa mga posibleng
discussion kung ano mga pag-urunan sa laog ka nasabing semestre. And then po digdi itong sa mga faculty members man an kaipuhan po na maghanda kan sa ilang accomplishment report para ngunyan aldaw kaibahan itong daily time record po ninda. Iyan po ang anunsyo hali sa Office of the President, particular na digdi ining Office Memorandum Number 8 Series of 2025. Napirmado po yan ni SUC President 4 Baby Boy Benjamin Nebres III. Iyan po ang anunsyo hali dyan sa kuyang namumuta na eskwelahan an Bicol University. And aside digdi sa probinsya kan Albay, man nagkahiriling man ako ng mga probinsya na suspender kan face-to-face classes ninda sa Masbate, Igwa, and then dyan sa may probinsya kan Catanduanes, ipigtaong discretion iyan kan gobyerno provincial kan Catanduanes sa mga local chief executives and then sa mga pamayukan disaster risk reduction and management councils dahil naman iyan sa sitwasyon kan panahon. Nuarin daw kuya Nems mapunduan pag-uran nigdi sa tuya. Dumanhali ako kahapon. Go na kuya John. Salamatunon po tabi sa pagsalbar sa kuya nguna na pagkaudto. Ali ako kuya Nems kaso hapon, although kan Sabado naguli ako duman sa muya sa barangay mi. Ay ko daw kuya Nems, kung dati na nga ning diit na uran-uran dugi na. Duman sa muya, isus ko, nakabutas na nga ni ako kuya Nems, naglulubog pa ang butas ko. Kulang na sana dalugi. And duman sa mga sa mga motorista taman, day na po tabi ka mo magpurbar kung just in case nahiling nyo may mga nagsurupay ng spillway, may halangkaw na tubig sa salog, and then makusugan na ragasa nin tubig. Day na po tabi ka mo mag-try na magpuwersa magbalyo ka iyan, maski grabing nindo, pag inguwan na makabalyo, tamakusog po ang current ka iyan. Mala dyan sa may parte kan First District. So, po dito sa pig post ni tig-report ni Kuya Jomar Bien kasubagong aga. Po digdi sarong 46 anyos na lalaki an inanod matapos na purasahan na nagbalyo sa spillway dyan sa Tabaco City. Tapos nakuha siya Kuya Nems po. Diyan naman sa may parte kan Barangay Baybay kan Malinaw Albay. Haro kalawig naman antig inabutan niya, kaya ingat-ingat po tabi kita para sa kaligtasan. May man sa nagayod, may cellphone na pwedeng informaran su kapamilya duman sa ibong nasalog. Mainformaran su kapamilya na dengay ako makabalyo ta po digdi medyo makusog ngay ang tubig halangkaw na ang tubig di sa salog. Or kung syempre, sa kada miyembro kan pamilya, imposibleng wala dyan in may Facebook. Halimbawa di ako makauli dyan sa kuyang barangay. Wala ako ki-cellphone. Pero, nailing ko si Kuya Nems, may cellphone siya. Pwede ako makisuyo. Di naman bagakan ki problema ngon yan. Makisuyo kay Kuya Nems na informaran kung may number ako, kung tuom ko sa number kan sa kuyang kaibahan duman sa harong. Kung aram ko sa Facebook account kan kaibahan ko duman sa arong, pwedeng makisuyo bagayan sa Messenger. Para day man maghaditan sa inyong mga kapamilya. And sana itong sunatatadang 8 parasira man na nawara dyan sa may parte kan Pacific Ocean matapos na maglawod kan Enero 1. Makuanin buhay Kuya Nems and makauli po sa indang mga residensya. Nag-viral ito kasubagong agang post kan sa mga kaibahan ta sa media. Diyan sa may parte kan Catanduanes, and then positibo siyang pig-identify kan pinsan niya mismo na iyo mismo ang nagtato na ito man ang duman sa parasira na kasabay duman sa nagpalawod kan Enero 1. Maray na pagkauto kay Sir Andy Marbella. Sir Andy, kumusta po tabi ang libot-libot mo nindo dyan? Kumusta itong wala na sa mga pasawaitang mga vendors na nakakaulang sa mga tinampo kanakalis na Disyembre?
Pirang toneladang basura po, Sir Andy, ang sa inyong nakolekta dyan. Maringan ni Kuya Nems po, takan December, ana po digdi natugutan man niya na Sir Andy and then kang LGU Legazpi itong mga paratsyanda ta. Kasi rin nga mga pagkakataon, piga-approve saran man iyan na syempre makapaghanap buhay man, halangkaw su numero, su demand kan malalain na mga produkto, mga items. Pero ang pagirumdum lang kan task force kaayusan at kalinisan. Mantiniron man tabi nindo na malinig itong mga babarayaan nindo mga stalls, mga binugtakan nindo kan mga po digdikan kain sa inyong mga tindahan. Tanganing day man makaulang po sa tinampo. And then after sa na iyan duman kang after sa na po kan holiday. Maray sa na taday naman kinaghirit kay Sir Andy na mag-extend pa kan sa idang pagstay sa nasabing mga lugar. Sabi ni Sir Andy, niyaon da sindangon niyaon dyan sa may Sawangan Park, Barangay 57, Dapdap, Legazpi City. Nasa pagmonitor kan peace rally. Nasangunyan da, sabi ni Sir Andy Kuya Nems, peaceful rally. Kaya duman sa mga motorista, ibitaran po muna itong nasabing lugar. Dahilan po may mga sarado dyan na tinampo. So mga harali dyan sa southern part ng Legazpi na nag-agi digdi sa may parte kan sarong subdivision sa Barangay Puro. Maglusot ng una kamo digdi sa may parte kan Buragwis. Paluwas sige sa may Binanwahan. Takunduman kamo maagi. Day kamo po paagihon dyan. Halos pirang mga vehikuloan na nakaparada dyan. May mga buses, may mga jeep, may mga vans, kotse, and then iba pa na nagpartisipar po sa nasabing aktibidad. So, ibatiyon ko lang po nin happy birthday an amigo kan DCGB, amigo ko, Kuya Jerel Aranya, nagsiselebar kan sa iyang kumpliano na pagkaalda. Surunodan lang pala ang birthday nila, si Kuya June, si VP Henry, tapos si Kuya Jerel. Happy birthday po sa imo Kuya Gerald. More birthdays to come. And ingat-ingat lang po sa imong pagbiyahe. Sa ima na parte po digdi sa Bicol Region. And then po sa iba pa sa luwas kan rehiyon. Sabi ni Sir Andy, sa Valentine naman po mga paratinda kiburak at Holy Week naman. So yan ang saro sa mga piga-antisiparan ninda. Dahil after kan New Year, posible pa Sir Andy, medyo bawas kay ang mga paratinda pag nagkakaigwan nin Chinese New Year. Taan mga magkahililing mo, mga nagtitinda ki, nga ni po Kuya Nems, duman po ang apod mapulot. Nasutig, tatao ka mga Chinese friends ta. Alat, nasa puro kandila ko Kuya Nems. Day ko kung halat. Nga ni po sutig, lalaag ito sa tiglalagan ki egg, tapos tigpiprito. Pag nakakabakal ka ito sa mga malls lang. Bihira ka to kita makailing na tigtitinda dyan sa mga bangketa, sa mga tindahan sa tuyang palibot. Sa mga malls ito nababakal. Kaya antigante si para naman ni na Sir Andy, ining papaharaning Valentine's Day and then po ining Holy Week. Just in case man nakamuan pigtutugutan kan LGU at the same time kan Task Force Kaayusan at Kalinisan. Sunodun itong sumang ipiglatag na polisiya, tanganing masiguro na syempre malinig man po ang gabos. Tikoy! Tikoy po pala itong thank you so much po Kuya Nems. Bihira mabagakan Kuya Nems magtitinda sa bangketa and then sa sa palibot. Sabi ni Sir Ron Aranya, Tikoy po ma'am. Salamatunon po Kuya Ron. And then kay Ma'am Evangeline Liagas, sabi na good AM po. Ang tawag po dyan ay Tikoy. Ang selebrasyon ninda sa January 29. Kaya nailing ko sa gobyerno provincial kan Albay. Ta si Governor Glenda Bungaw bagakan ang perming nahihiling ko duman sa kada activity kang mga Chinese community digdi sa tuyang palibot. Nasa preparasyon na sinda kaiyan tanganing maging magayon man ang aktibidad na nakalinyada po sa nasabing aldaw. Sabi ni Kuya Ron Aranya, good PM Angel watching from Bacoor, Cavite. Duman po sa mga biyaheros ta, nagpuuna su election period kan
alas 12 nin matanga, alas 12 nin aga kasuhapon, January 12. And madurar po yan sa good sa Enero 11, June 11, 2025. Magsunod sa mga pulisiya na ipiglalatag kan Commission on Election and iyan po ang ipapasunod kan Philippine National Police and then ang mga miyembro kan Armed Forces of the Philippines tanganing masiguro man po ang kaligtasan kan gabos and then mamantinir po ang katrangkiluhan and matanos na kondukta kan eleksyon sa Mayo 2025. Maray na pagkauto kay Ma'am Erlita Lianeta Roldan and then kay Ma'am Miles Maravilla Espanola nakaantabay po nguna na pagkauto. Ano po man Kuya Nems, pwede nga tamag suro cereblagan nguna na pagkautoan sa kuyang kapartner po, Surado Technical Kasubago, si Kuya Jonapolis and then ngunyan si Kuya Nems Flora, maray na pagkauto kay Ate Brenda Flora. Ako po tabi ang silong nakaibahan mo na pagkaudo. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye. 1 and 2, 1 and 2. Pag dalawa ang symptoms, it might be flu. 2 or 3, 2 or 3.